Selamat lemai ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari 2, 18 hari bulan 1, begulai enggau aku Bumawian. Kita ngepun ke Iban lemai tu enggau berita tu. Lembaga Air Kuching LAK bersedia napi guna bekal air bersih ukai semina ke guna orang di kandang menua Kuching enggau Samarahan, tak mega ngagai palan industri ti disadang majak mayuh ba maya ti deka datai ila. Menteri Utiliti enggau Telekomunikasi Datuk Julaihi Narawi maya ti nemuai ngagai upis LAK di Kuching sehari tu tadi madah agensi nya udah berjalai ke tanggung pengawa sida enggau manah maya ti napi guna air ba Mengeri Kuching ti ngembuan pemayuh lebih 700,000 iku orang bepelasar ke penerang banci ba tahun 2020. Kelimpah rinya, LAK mega mekal ke air ngagai bagi menua Samarahan ke mega sebagi ari sistem grid air selatan nyerangkum Kuching, Samarahan, Puncak Borneo, Bau enggau Samariang. LAK mega ukai semina mekal ke air bersih ngagai mensia mayuh tang mega ngagai palan industri di zon perindustrian bebas Samajaya di Kuching. Kita menjangkakan bahawa kalau ramai ataupun lebih banyak pelabur datang di kawasan Samajaya di masa yang akan datang, mungkin jangkaan untuk keperluan air ini bertambah. Jadi Kuching Water Board sudah bersedia untuk memenuhi keperluan bukan hanya daripada kawasan perindustrian seperti Samajaya, tetapi juga pertambahan di kawasan Bandaraya Kuching dan kawasan sekitar. Yang kebuah LAK udah berjalai ke pengawak tumbuh ngemanah kagik pengawak yang napi guna bekal air ti disadang majak nambah dengan pengawak ngangkat ke pemanah loji air di Batu Kitang. Kelimparinya LAK dia tu benar merambu ngagak sebuah gig loji air di Landiah ti ulih mekal ke air ba penyampau 800 juta liter air sehari nyemak udah tembu ila. Upis Bomba Ngau Penyelamat Malaysia JBPM Sarawak mujur ngerapit ke kaul ngau gempung kerjasama ngau mensia mayuh lebuh ti betapi ngau penusah bah ba sepemanjai tahun tu. Direktur JBPM Sarawak Datuk Khirudin Rahman ngarap ke sukung ngau gempungnya meruan tegap dikena nyeliah sebarang penanggul ti enda disadang nyadi. Tetapi di Sarawak ni engagement yang kita buat bila arahan berpindah mereka akut. So, dalam tempoh bulan Oktober, November, Disember ni, kita telah berjaya melaksanakan beberapa simulasi ini telah menimbulkan tahap kepercayaan masyarakat komuniti kepada agensi-agensi yang terlibat dalam MTL ini. Datuk Khirudin madah ke Upis Bomba megak mujur ngangkat ke pengarap ati mensia mayuh nengah jakut tangkan ti dikeluarka dikena napi sebarang penusah ngenyit kenyadi bak kanan dur sidampu. Ia maksud ke jakut tu bawang pengarang berita udah pengawak nyerah ke sijil penghargaan Hero Bomba ke diatur ba Indo Upis JBPM Sarawak di Tabuan Jaya, Kuching. Ba pengawak tu, 7 Hero Bomba nerima sijilnya laban ti sikar serta mujur madam ke api dikena nyelamat ke rumah panjai ngau nyawa siku nembiak Indo ba penusah angus ti nyadi apin lama kuda. Datuk Khirudin mega bisi nyerah ke tanda terima kasih ngagai Balai Bomba Bintangor ngau Balai Bomba Serikai ti udah berjalai ke pengawak meri penerang pasal nyeliah penusah angus ba kanan dur ke dipegai sida. Upis Pemansang Koridor Kandang Menua Rikoda menang Anugerah Inovasi Antarabangsa 2021 kategori Perkhidmatan dan Penyelesaian ngena inovasi sistem pengatur projek Rikoda RPMS. Kepala Menteri Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg ke mega pengerusi Lembaga Rikoda nerima anugerahnya ba Wisma Bapa Malaysia Petra Jaya sehari tu tadi hari Kepala Pemesai Eksekutif Rikoda Datuk Ismawi Ismuni. Sama bisi datai ianya sapit Kepala Menteri Datuk Amar Douglas Uggah Embas. Rikoda bas bengkah penerang berita madah ke agensinya ke mega Badan Berkanun Menua Sarawak dipilih jadi pemenang kena 9 hari bulan 12 tu kemari bas bengkah pengerami ke diatur ngena cara maya di Singapura. Anugerah pengiktirafan serantaunya ngujung ke Rikoda mujur ngalah ke lebih 160 penyerta ngau 24 industri hari 30 buah penua. 7 pekit ke diatur Enterprise Asia kenyau hari tahun 2006 ianya mengiktiraf inovasi tinyulut ngau merangsang organisasi ngigak cara inovatif kena mutar ke penanggul. Kelimpah hari bulia anugerahnya, Rikoda mega ditetapkan ngau Innomark ianya pensijilan antarabangsa ti mengiktiraf inovasi tinyulut ngena kriteria 8D ti teriat ianya pemansang buah penemu, mutar ke penanggul, pengatur, penyerakup, bida, paten, hasil ngau prestasi ngau masa, rega ngau pengawak. Meranak ke puku nyau bebilion ringgit sereta bejalai ke beratus iti projek, Recoda udah bekena teknologi digital dikena ngatur, ngemata enggau bejalai ke projek sida enggau manah agi. RPMS iya nya penerang enggau pengemata projek digital ti belalau ke mensia mayuh, berakup, inovatif enggau interaktif sistem papan pemuka dikena ngatur, nyaga enggau matau status projek ti benung dipejalai. RPMS ti ditumbuh ba taun 2019 ulih ngiga enggau matau status pemansang projek tekala nya ngena perengka penyambung lalu enda ibuh nurun ngagai tabak projek. 16,500 tauka 25% orang besai tuai di bagi menua Sri Aman bedau ngambil booster dos vaksin COVID-19. Pemesai Perubat Upis Pengerai bagi menua Sri Aman ke mega pemesai pengatur program bertujuh vaksin COVID-19 bangsa PICK bagi menua Sri Aman, Dr. Janaria Jangani madahka, tebal lagi sidak ti bedau nerima booster dos tu, ianya sidak ti berumur 60 tahun ke atas. Ada juga yang mereka tidak merasakan dos 1, dos 2 telah berkesan lah. Sudah cukup lah, cukup dos 1, dos 2 cukup saja untuk melawan COVID-19 lah. Tapi mereka tidak mengetahui bahawa imuniti dalam badan seseorang itu berkurangan dari masa ke semasa lah dan perlu ditambah, ditingkatkan imuniti dengan penambahan dos penggalak lah. Dr. Janaria madah ke mayuh bengkah program udah ngau benung di pejalai Upis Pengerai bagi menua Sri Aman dikena meransang orang ke patut nerima datai ngambil booster dos. Tu nyengkau meransang mensia mayuh ngena media sosial, media massa ngau bala tuai raban bangsa. Nyala yang ngarap ke sidak ti bedau ngambil booster dos, datai ngambil vaksinnya ba klinik pengerai kesemak tau ke palan merip vaksin PPV awam ti agi dibuka di bagi menua Sri Aman. Dua PPV awam ti agi dibuka jam kedia tu ianya ba Dewan Suara Sri Aman ngau Dewan Sukan Lubuk Antu. Ia madah orang ke udah tuai umur di peransang ngambil booster dos dikena nambah ke imuniti dalam tubuh laban sidak mudah benar kena rampit igi penyakit. Dr. Janaria maksud ke jaku tu ba program Randau Radio Sri Aman FM sehari tu tadi. Ba bulan 12 tahun Siti tu kemari, Menteri Pengerai Khairy Jamaluddin madah ke semua orang ti udah nembuk ke tucuk vaksin COVID-19 ti berumur 18 tahun ke atas patut ngambil booster dos habis laun sebedau bulan 2 tu laban enti ndak bakanya status vaksin dekat bertukar bedau nembuk ke tucuk vaksin COVID-19. Penusah bah sikit nak boleh diselia tang kitai oleh sedia serta nyikap diri napik penusahnya. Utai ke berguna benar ianya seliah ke diri hari perkara ke endak disadang nyadi. Tu tips nyedia ke diri sebedau kena penusah bah. Ke-1, sedia ke barang ti diguna ninting ari baka ubat, lampu picit ngau biak garik sebedau pindah. Kedua, perengka pengangkut diengkah bak nur tertinggi serta dikunci. Ketiga, simpan dokumen ke berguna bak dalam perengka ti endak mudah tamak air serta diengkah bak nur ti likun. Keempat, simpan nombor telefon diri sebilik, orang sepiak, balai polis, hospital engau bomba, keguna antik semak besi dituntung penusak. Kelima, mulia ke penerang ke pemaduk baru ari radio, TV engau upis ke berkaul baka bilik operasi penusa bah menua tau ke pelilih menua. Kunerus ke berita kita ngau berita tu, dikena ngerami kagi nyambut Tahun Baru Cina 2022, Gerempung Pengarang Berita Utara Sarawak NSJA bergempung ngau Miri City Council ngatur pekit fotografi Sayangi Miri Tahun Baru Cina 2022 berengkah 18 hari bulan 1 nyentuk ke 28 hari bulan 2. Mayor Bandaraya Miri Adam Yii madah ke pekit tu cukup manah dikena ngerami kagi Tahun Baru Cina ke tahun tu. Adam Yii megak madah pekit berserimbai ngau tahun rimau tu dikena meri awak ngagai sidak terindu ke pengawak ngambil gambar maya pengerami TBC di Mengeri Miri kelimpah dikena ngericah kagi sektor dagang temuai di Miri. This upcoming Chinese New Year celebration lah. So I think this is a very good event. Ia maksud ke perkara tu udah diterima penemuai meri basa ari Gerempung Pengarang Berita Utara Sarawak ba Upis Sia di Miri. Pekit ti dipejalai nengah Facebook rasmi NSJA Miri nya dibagi ngagai dua bengkah kategori iya nya kategori tebuka ngagai mensia mayuh enggau kategori kaban ari NSJA. Sida ke masuk pekit tu dipinta nganjung gambar ngena email disempulang enggau penerang diri empu baka nama, lumur kad pengelala, lumur telefon binching, slogan lalu dianjung ngagai nsja.miri@gmail.com. Kemari 237,703 iku orang besai tuai di Malaysia udah nerima booster dose vaksin COVID-19 ngujung ke penyampau orang ke udah nerima booster dose nambah ngagai 9,609,454 tauka 41% naka tengah malam tadi. Nitihka penerang ari Opis Menteri Pengerai Malaysia KKM ba laman COVID Now, 22,906,072 tauka 97.8% orang besai tuai udah nembuk ke tujuh vaksin, lalu 23,185,749 tauka 99% habis nadai udah nerima siti dos vaksin COVID-19. 2,775,059 tauka 88.2% nembiak ke berumur 12 nyentuk ke 17 tahun udah nembuk ke tujuh vaksin, lalu 2,862,198 tauka 91% habis nadai udah nerima siti dos vaksin COVID-19. Kemari mega bisi 242,705 dos vaksin udah diberi ngujung ke penyampau vaksin udah diberi nengah program bertujuk vaksin COVID-19 bangsa manggai 61,135,763 dos. Beritanya tadi ngujung ke berita Aiban kita ke lemai tu berjimat maya musim pengujan tu seruran berjaga ngau ikas air serta bersedia napi sebarang penusah ke hendak disadang jadi. Jadi ngau tu aku Bu Mawin madah ke diri mupuk dulu.